Este no es el que intentó subir aquí, ¿eh? Venga, venga. Ese es padre Ponchín, ¿eh? Ese es padre Ponchín. Sabía que iba a pasar eso. ¿Y el del árbol qué? No le marca el peso, yo no. Quédate quieto, no se mueva. ¿Y aquel? Ay, madre. Venga para abajo. Quieto ahí, Ponchín. Ay, madre. Nos ha pegado una hostia terrible, ¿eh? ¿Por qué ha apretado en medio de la ladera? Ese es el padre Ponchín. Venga para abajo. Vaya hostia, te toca y ya te la metido. No, es el estanco abierto. Si está en la vaca. Llama a Jesús que no salga. No, la señora se... No salgas, que no salga. Y que diga a mi madre que no salga. Está muy parado. Lo pillo, no lo pillo. No lo pillo. Ya la ladera. No lo pillo. La cabrón. El otro día se saltó el margen también por ahí. Las motos en la carretera y tiene que cruzar. Mírale, mírale. Mírale, con la moto está. Vaya peligro ahí, chaval. Mírale, ahí. Ahora ha subido. Hola, ahora está faltando al coche. Pues se han metido los chicos ahí. Que abran la tanquera ahí. Sí, hay uno metido en la palanquera ahí viniendo por Hombre. Al coche otra vez. al coche, madre mía. Se ha cogido Está manía. pegando a los coches. Sí, están los chicos subidos. Les están llamando los cabrones para afuera. Este en fila para allá, este va. Va para la calle. Muy bueno, ¿eh? Si yo esto busca. Si yo busca allí. Hombre. No, subió por ahí. ¡Claro! ¡Claro! Mira José, ¿dónde está? Jesús.
Ahí va.